Yâ jelas maso', Mat. È dimma toman kellas arè libur, Mat? Kan akhir taon, Dul. Makè la akhir taon, Mat. Jhâ' tan Mat koro acalon pimpinan, Mat. Iyâ, tao mon dâ' iyâ. Mat, si Rut, jâ. Arapa kakè, Rut? Sakè', Mat, ko', Mat. Lakè sakè'en santrè. Palèng sèng terro molèya kaadâ' kakè. Iyâ ta' arapa mon molèya kaadâ', engko' sè ngijinaghi. Kor molè bân engko' dâ' remma. Iyâ ta' rèngan mon èyaterraghi kakè, iyâ kakè sè sakè' bân engko'. Jiyâ, kawan terakhir, dâ' iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat. Nah, Sus, maso'. Abâli bilâ kakè, Sus? Ghi' buru rèya, Mat. Mè' langsung maso'. Tako' ta' èponggâ bân Ustad, Mat. Dul, tako' ta' èponggâ, Dul. Ta' ènga' engko' bân kakè mon dâ' bân aliran wong tandhâs kèya, Dul. Bânnè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâmma'an morèd mè' karè neng kampa? Taonèng. Mè' langsung molè. Bismillahirrahmanirrahim. Langkong, Tad. Iyâ, Cong. Mangkèn akhir taon pon, Tad. Terros mon akhir taon pas dâ' remma? Ghi' ta' santai, Tad. Ta' osa ngajhâr. Iyâ, mon kèng kakè terro ta' nyantai, yâ, Cong, jhâ' mondhuk, Cong. La pas ghul-nogghul toro' pèra-pèra, ro. Malè nyantai. La ta' ro-karowan ongghu kakè. Ma' kadhi' panas oca'na Ustad, Mat. Mon kèra ta' èkanyaman kabâlâ ka Dulmawin. Èlabânnaghi, na. Bânnè kèng tako' engko', Dul. Kèng tako' ta' èponggâ awal taon rèya. Dhâggi' pas ta' sakellas bân kakè awal taon rèya. Coma bâdâ bhendherra kèya, Mat, tinggal, Dara. Samangkèn nèka akhèr taon. Dhâddhi, bulâ ta' ngajhâr kètab samangkèn. Lè, sanèka, Ustad. Namong, bulâ samangkèn mènta'a setoran apalan Alfiyah lèma bait. Apa? Wow! Anapa? Èngghi ta' anapa, Ustad. Kèng daripada hafalan ango'an molang kètab. Ma'lè malaèkat ta' rèpot sè nyatetta. Sesuai schedule, Tad. Saka'dinto ta' èngghi? Mon pas engko' pagghun mènta apalan Alfiyah lèma bait pas dâ' remma, Cong. Pola kèng ta' apal kakèna. Bânnè kèng ta' hafal, Tad. Kèng korang lancar, dhâddhi usaha ngèngè'è, Tad. Sè laèn apal kabbhi, yâ? Insyaallah. Adhu, mon la insyaallah rè bânnya'an ka ta' apal la. Iyâ la, bi' engko' èberri'na bâkto 5 mennit. Dhâddhi, dâlem bâkto 5 mennit, kalian kodhu apal lèma bait. Paham, yâ? Èngghi. Apalagi dari Satya. Mat, apa lagi? Enjâ', Dul. Maèng apa lagi, Dul? Tako' èpakothong kopèng Wistan, Dul. Mara ngèjhâm kèya, Dul. Sè ngèjhâm ka engko' orèng ta' ngèbâ, ngèjhâm ka si Rut, jè. Rut, ngèjhâm kèya, Rut. Dhâddhi orèng ta' èpapallaghi bi' kakè, Dul. Enjâ' apal kakè, Rut. Iyâ, ghuru kèng polana bâdâ ustad ko' ghellâ' ngoca' apal, Dul. Jâ' kè, Rut, petra kala. Eh, Cong. Dimma kakè mè' ghâr-jhâlâghârân è lowar, jhâ' rèng bâjâna sakola. Sala ko'-roko'an apa, wat-maghâwat. Yâ, Cong, yâ, Cong, dinna', Cong. Èngghi, Ustad. Dimma kakè? Entara ka bârung, Ustad. Jhâ' rèng bâjâna sakola, entara ka bârung. Kèng ta' sakola. Akhèr taon samangkèn, Ustad. Morèdda sapa kakè? Tad Faiz. Èngghi, Ustad. Kèng ta' ngajhâr. Èngghi jhâ' akhèr taon samangkèn, Ustad. Yâ, makè akhèr taon, Tad, jhâ' rèng kèyaè ghi' ta' madhâbu, Tad. Èngghi mon pas dântos dhâbuna kèyaè, Ustad, jhâ' bhâreng kèyaè ta' kèra bu-dhâbuwân sareng santrè. Saka'dinto ta' èngghi? Ghi mon sanèka panjhennengngan pas ghântè kiyaè bhâi, ta' pas dhâddhi pangasuh neng pondhuk ka'dinto, macem nèng-nèng dhibi' pelaturan panjhennengngan nèka. Èngghi pon. Jhâ' mon Tad Madkur, kèng calon wakil pimpinan pas cè' cakangnga morong. Ma' ghi' bâdâ dinna' kakè, Cong. Oh, èngghi, Ustaz. Musalliyan ala Nabil Mustafa. Al-mustaqbilin syarafa. Apal kabbhi la, Cong? Insyaallah. Mayu, sapa sè ngapallaghi kaadâ'? Dulmawi, Tad. Tinggal, Tad. Sini, Tad. Punten, Tad. Dâ' remma ma' pas tèla bu'-rebbhu'ân tang santrè. Jhâ' mon nemmo Alfiah neng 5 bait pas kèng kan tètè'-karètè'. Ta' langkong ghi, Ustad. Bânnè kèng bu'-rebbhu'ân, Tad. Cora'an Dulmawi pas ghellâ' ngapallaghi, Tad. Mè' pola apal kaadâ', kassa. Tako' dolim ghulâ sè ajhungadhâ'ân, Tad. Iyâ, mayu, Dul, kakè kaadâ', Dul. Mayu. Apallaghi dinna'. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asta'inullah. Ma' langsung wa asta'in. Terro polè dâri adâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Musolliyan. Pola kèng ta' apal kakè, yâ? Ta' apal, Ustaz. Majeng, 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 majeng dissa. Ta' ro-karowan. Sirot. Mayu. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung, Tad. Iyâ, langsung, Rut. Jhâ' rèng arèya bânnè lampu mèra, jhâ' tadâ' rèng nyabranga. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Mondhudhâ lagu napa, Tad? Adhumamaè napa papali papa, Tad? La jhâ' ghi' ali papali papa, Rut. La pas langsung bâca kiyas 5 bait jârèya. Mon ta' apal ngabâlâ jhâ' wang-mowang bâkto, Cong. Bâca. Bismillahirrahmanirrahim. Dâ' adâ'na kaloppaè, Tad. Usaha bâlâi kaadâ'. Qala Muham. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Kaloppaè polè, Tad. Kakè rè kèng ta' apal apa kèng kaloppaè? Hafal manabi bâlâi dâri adâ'. Iyâ, makè sapa ngapallaghi mon bâdâ sadikti dâri adâ', Rut? Manjeng. Ta' apal kana' arè. Manjeng. Mat tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Ahmadu Rabbillah ghaira Maliki. Musalliyan ala Nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Wa asta'inullaha fi alfiyah. Maqasidun nahwi biha mahwiyah. Eh, apa jiyâ? Mana-mana, Tad, malè ta' ngètek, Tad. Kemma nyong amal-amalna engko'? Pon, Tad, ta' osa. Marèn mon ta' èbâghi pan-panèlè ngabing kolèng pèlèngna, kemma amal-amalna. Eh, dhâddhi kakè kèng maca, Cong. Manjeng, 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 manjeng. Ta' ro-karowan. Manjeng. Mesos. Ta' langkong, Ustaz. Iyâ, Cong, apa, Cong? Bâdâ lam-salam dâri rèng seppo, Tad. Salam apa, Na'? Eh, roko', Na'. Oke. Mè' la bukka' salam, Cong. Èngghi, kènèng rassè sèttong, Tad, yu. Eh, kora rassè, Ti, yâ? Èngghi. Iyâ, la, sakalangkong, Cong, yâ. Èngghi, Ustaz. Kakè bilâ bâli, Sus? Ghellâ' ka'dinto, Ustaz. Eh, apal na' apal, yâ, Na'? Bhunten, Ustaz. Oh, iyâ ta' arapa, Cong, mon kakè makè ta' apal, jhâ' kakè ghi' bhuru abâli, Na'. Èngghi. Kala la toju', Cong, Sus. Èngghi. Torè, Tad. Torè dâ'emma? Ghi' dhuli tokol, Tad, ma'lè pas dhuli toju', Tad. Ta' bisa manjeng ghâllu. Jhâ' rèng ghi' bhuru manjeng la toju', ah. Eh, mè' manjeng dâ' iyâ sokon jârèya, manjeng salajâ. Osom apa ro, Mancong? Arè'an padi ka'dinto, Ustad. Oh, berarti teppa'na osom bherrâs satèya, Susi, ya? Èngghi. Kakè ngibâ sabâli ka pondhuk? Èngghi ngibâ, Tad. Ngibâ bherrâs matta napa massa'an? Dua-duanya bâdâ ka'dinto, Ustad. Ko' amaèna marèn ka pondhuk, Cong, ya? Oh, èngghi, Ustad. Iyâ la. Rut, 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 arapa, Rut, Rut, Rut. Arapa sè Rut jiyâ? Ta' onèng, Tad. Bi' empèyan nèka, Tad. Sè ngayo'omaghi, lho. Dhu, Cong. Ngala'aghi panjhâlin ka kottha ghân rana. Tad. Sehat, Tad. Sehat kakè, Cong. Dhâddhi Ustad kèng co-kocowa bi' kakè ngerma kalènger polana cè' serro mancèng. Ya, dâ'enna'an. Cè' abit. Dâ'enna'an. Patinggal. Arèya sè beddhel, Dulmawi. Kah. Èpaghirân engko'. Andi' santrè pas tadâ' sè ro-karowana. Sènga' ghu' malem mandhâr ghi' ta' apal, ayo. Akhèr taon la rè la. Pètè kènè' bi' engko' lèng-pèlèng. Mè', Cong Sus, entar ka pondhuk, Cong. Èngghi. Iyâ, yâ, tabu' la lapar la, Na'. Mayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Celleng tang dhi', Man. Padâ tang dhi'. Tang dhi' celleng campur beddheng tang dhi'. Tang dhi' para' dâpa' kapèng.